Кумекалъе рачӀарал нахчӀвай. ТӀаде бачӀараб кумек кисанго нахъе чӀвана. Халкъияб кечӀалдаса. Июналъул авалалда 15000 чи вугеб аскаргун генерал Граббе ГӀещдерил магъилъ АхӀулгохӀда дандбитӀараб бакӀалда рещтӀана. Гьесда цадахъ 22 гӀарадаги букӀана. Граббеда бичӀчӀана бачӀинахъего гьужум гьабун, АхӀулгохӀ бахъизе кӀолареблъи. Пачаясул аскараз цин жодоего рагъуе санагӀалъаби гьарун, хандакъал рухъана ва нухал къачӀана. Бекьдерил магӀардасан гъоркье гьенире рачӀана АхӀмад-ханица нухмалъи гьабулел Мехтулиялъул ва Хундерил милициялъул къокъаби. Бекьдерил магӀардехун унеб нухда Таргъуялъул милиция чӀезабун букӀана. ЛъарагӀ шамхаласул чукъбиги малъун, тушбабазул рахъалдаги чӀун, имамасда данде рагъулел Дагъистаналъул мунапикъзабазул къадар 4500 чиясде бахун букӀана. 12-абилеб июналъ тушманас АхӀулгохӀ сверун ккуна. Гьебмехалъ имамас абуна: «Нилъеца лъабго моцӀалъ рагъ гьабила, къватӀиса тӀаде кӀанцӀун, халкъалъ тушманасе зарал гьабизеги бегьула». Гьеб заманаялъ магӀарул росабалъ имамасе кумекалъе гӀадамал данде гьарулел рукӀана Ахбердил МухӀаммадги ГӀалбацӀ Биберги. КӀаралазул аскарги бачун, Ахбердилавги ГӀандадерил гӀадамалгун ГъалбацӀ Дибирги Мунир данделъана. Кинавниги 1000-гӀан чи гӀуна гьезул аскаралда. Гьез хӀукму гьабуна кӀийидеги рикьун АхӀулгохӀ сверун ккурал тушбабазда тӀаде кӀанцӀизе. Ахбердил МухӀаммадил къокъа Игьалиса, ГъалбацӀ Дибирас нухмалъи гьабулеб ГӀандадерил къокъа ЧӀиркъатӀасан АхӀулгохӀде ана. 19-абилеб июналъул рогьалилъ Ахбердиласул къокъа ахӀун зикруги бачун, ГӀещдерил ахалъ рукӀарал аскаразда тӀаде кӀанцӀана ва гьезул 100 чи чӀвана. Граббеца генерал Лабинцевасда амру гьабуна гьезда данде вахъаян ва гьезие кумекалъе генерал Пуллоги витӀана. ГӀарадабазул кумекалдалъун пачаязул аскараз муридзаби сагъри кьоде щвезегӀан нахъе къазаруна. ЧӀиркъатӀисезул кьоби хун батидал, ГъалбацӀ Дибирасда ГӀанди гӀорги бахун, Ахбердиласе кумекалъе вачӀине кӀвечӀо. Сагъри кьода Ахбердиласул аскаралдаги Мехтулиялъул АхӀмадханасул аскаралдаги гьоркьоб рагъ ккана. Муридзабаз гьел мунапикъзаби ХъахӀаб росде щвезегӀан нахъе къазаруна. Гьеб хабар лъарабго, жиндирго бакӀалда генерал Галафеевги тун, Граббе аслияб къуватгун Сагъри кьоде ана. Гьениб данделъун букӀана Ахбердиласул ГъалбацӀ Дибирасулги цолъараб аскар. Граббеца амру гьабуна муридзаби рещтӀараб бакӀалде гӀарада баян, цинги рекӀаразул батальонал гьужумалъ ритӀана. Тушбабаз гьениса нахъе къазарурал магӀарулал Ахбердиласул гьитӀинаб къокъа хутӀизегӀан рахъ-рахъалде щущан ана. АхӀулгохӀ бихьидал, цо гӀурусазул офицерас абун буго, чуязул кьалалги ГӀещдерил лъарахъе ран, гьезул лъугьараб гъонода тӀасан АхӀулгохӀде рахъине ругилан.